Governu halo diálogu ho benefisiáriu sira hodi esplika regras balun kona-ba uma dignu ba povu. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, halo diálogu ho komunidade benefisiáriu ba uma dignu ba povu, hodi esplika regras balun ne'ebé mak sei implementa, nune'e benefisiáriu hatene antes hela iha uma dignu ba povu ne'e. Tuir regras ne'ebé iha, benefisiáriu sira ne'ebé iha rendimentu dolar amerikanu 500 kada fulan, sei selu dolar 50 kada fulan, maibé benefisiáriu sira ne'ebé rendimentu menus husi dolar 500 sei la selu. Uma dignu ne'ebé mak governu apoia ba benefisiáriu sira-ne'e, ho medida metru 10 to'o metru 12, iha kuartu haat. No halo ona be master plan, inklui ida-ne'e mós ita hanoin katak ita presiza halo dezeñu para ba futuru ne'e uma tenke ba ona infraestrutura ona. Ne'e infraestrutura ne'e halo atus, halo barak ona ba leten ona, la'ós ona 20, 30, la'ós ne'e. Tanba ne'e mak ida ne'ebé mak agora ita halo ne'e hanesan modelu de'it, mas kuandu sistema montadu ona i depois saida la'o ona, entaun ita komesa halo barak ona. Em princípio, fundasaun kuandu metin ona, tanba ne'e uza painel, fundasaun metin ona, painel tama, i depois komesa taka leten ona. Tanba kleur iha fundasaun ne'e duni. Medida 12 vezes 10, iha kuartu ne'e, iha kuartu haat, iha laran, kuartu boot ida ba família, kuartu ida ba oan-feto, ida ba oan-mane, ida ba bainaka. Ne'ebé maka kada uma ida nia medida hanesan ne'e. Planu ba tinan ida-ne'e ita hanoin, sin, harii tan 35, tanba orsamentu ne'ebé ke limita uitoan, mas ami sei rezerva hela karik ida-ne'e oinsá. Mas 35, mas ne'e mós uma ne'ebé mak halo husi ministériu ne'e hanesan modelu de'it, mas depois kuandu master plan hotu ona para atu halo hamosu sidade, hamosu uma barak ona, tanba ne'e orsamentu boot muda ba fundu infraestrutura. Benefisiáriu sira agradese ba governu da-sia, tanba bele oferese uma dignu ba sira no prontu atu selu. Bele kontente tanba Estadu halo tiha uma fó ami, depois kona-ba saida, selu, kona-ba selu ne'e ami atu hanesan ba ha'u karik ha'u hanesan atu fó-hatene katak hanesan ami-nia ekonomia ne'e mak sei fraku hela. Fraku hela atu halo nusá para bele Estadu bele ajuda hanesan daudaun ohin maun ko'alia tiha ona bele ajuda orsamentu uitoan para atu ba hakiak animál hanesan karau ka bibi ka manu ka. Tanba iha ne'e ami moris ho to'os ne'e bele di'ak, la'ós la di'ak. Mas dala ruma sasán ami ba fa'an mós dala ruma ema la hola, pasiénsia ami lori fila fali mai de'it. Entaun ida-ne'e tanba ami ne'e la'ós be moris ho buat seluk la ho to'os de'it, fali mai ba fa'an mak ai-dila oan sira-ne'e, ai-farina, talas, fiuk sira-ne'e, ida-ne'e mak ba fa'an. Ema kona-ba selu, bele selu. Mas orsamentu ida fulan ida 50 ne'e, se to'o ami fó, se la to'o, pasiénsia kala ya, ida ne'ebé mak ami hetan ne'e, pasiénsia ami fó mak. Hanesan ohin maun boot ko'alia tiha ona, osan hanesan be fó ami, ami hakarak duni atu hola animál ba hakiak, atu manu ka, ou karau ka, ou fahi ka, bibi ka, ne'e ami hakarak be hakiak duni. Tanba buat sira-ne'e mak nia folin iha. Ita kuandu hanesan karau ka bibi ka fahi ka, ita konta ne'e osan ona, ita hein ema mai hola kan, ita hetan osan ona. Mas folin ne'e la iha, folin ne'e ita bá fa'an, ita sei dúvida hela, ema hola ou la hola. Rona husi, ohin foin ami be enkontru ne'e, uma ne'e di'ak ami hela mós sei gratis fulan neen. Fulan neen ne'e kan ita sei bele, iha tempu para ita sei buka osan uitoan-uitoan para bele selu be fulan ida nian ita bele selu ne'e. Fulan neen kan ita gratis ne'e kan ita sei bele buka osan. Uma dignu ba povu daudaun ne'e, governu liuhusi Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál Abitasaun implementa ona iha munisípiu haat, hanesan munisípiu Manatutu, Bobonaro, Manufahi no munisípiu Lautém, hamutuk 90 ho orsamentu tinan 2024. Lamberto da Silva, GMN.